ready kabo, Nunu ready kabo. Hi. Nunu kangkané cute, ui, yurna waram kadan. Tat, tat, tat. Kadan, gayuma, gayuma. Kangkané, kangkané. Bani dang na. Kangkana dang ma. Lakkono mukhi mari kan. নাচনী ঐ বহাগী আকৌ আহি পালেহি, নাচনী ঐ কুলিয়েও। Pungkolopé kumríksudung, odokké silo ngolu photoshoot idung, bulu. Hokato, élé ani sunduk pakka. Odokké élésin, élé ngok bírmédé, odokké ngo yampo shoot iyé, ngok kérémsin léngkanyéku. Silok ngok dress génam soksin mane Insta do nolu kabegyékupé, photoshoot idung silo ngo hémpé Bihu dress dém yampo géyé, odokké silo ngo frock gégela photo mariyé silo, odokké ngok bírmé kírúdém, ngok nani komé kírúdém bulum silo photo maripoduna. Rubber bagan kéík so ngolu photoshoot idung. Katok aipé kangkandak view. Odokké photo maridung, élé telladung. Ké video sém skip mapé kala duto dé, pínga. Élé ngolukké bai pose bidung. Élé cameraman dé. Sé photo marin kírúdém ngolukké kato. Reels banaidung akke. Tetto. Kangkan anyi sé. Ai mang mari kabola. Kangkano bokai to. Kangkano Ismail. Kangkano da. Mainu mani ma bani? Mari. Aru pose té ban baya. Kapin pose? Hémpé gam karudém hémpé kaila. Édémpé. Tetu to. Tetu to. Tetu to. Tetu to, tetu to. Bihu Bihu lagise gat. Ayo pamua. Dé cameraman dé. Ngolu photoshoot ikabong, odokké ngolukké cameraman crew dé élé gílenna dungkubong, élé Ali élé, odokké nolum sin léngkanyé bulum. Ngolukké cameraman dé, okolokké no bro? Ngo Telam dokké. Telam dokké. Mask dém lapak sutopan. Coronavirus amada supak. Ama baru. Odokké sé bulu, odokké Langpula sin bígajon crew dung. Posola dukpak danyi la. Odokké ngolu appíng photo marika silo, odokké kato. Odokké yampo sin kabegyé ngokké Bihu dress, photoshoot inamém, odokké to nolu Insta do appíngé kabilangka, Momi Doley émna dung, odokké follow bilang appíngé, comment ko sin bibilang. Odokké so video sém katíl luto, odokké yampo kalangkupé, odokké yampo légapé toyatíl luto nolu sin, odokké. Aida, aida kabilangku. The next day. Inama, odokké silo ngo sémpé gétung, odokké change iku, odokké ngo bai bulu photo marila dung, odokké mélo, mélo sin marika, odokké mélo marigelokké silo Bihu dress mane Bihu okai émna, mari émna médung, odokké. Ngolukké bai bí. Kangkané, kangkané. Bani dang na. Kangkana dang ma. Lakkono mukhi mari kan pile yurdum na. Jindak dia lagde. Nunu bí si ready kabo, Nunu bí ready kabo. Hi. Nunu kangkané cute, ui, yurna waram kadan. Tat, tat, tat. Kadan, gayuma, gayuma. Photo. Bulum gusang. Chun chun. Tat. Ngolukké bike ommo dé sé kangkané cute dé kato. Bai bí tílo kolo bere sadang. Guys, kato photo sodil dung, ngolukké bai bí upor to bere sangkang. Chunchun, idhar dekho. Nunu. Gaimu kato. Okum kadun. Gaimu kadan, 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 hekum kalun. Dunu, dunu. Dunu, dunu. Dunu, dunu. Sari mangong kiri bo kato yirkin kabo ngolukké nunu bí. Ai. Yirang olu da bí, yirang ola duda. Boge mariyenda. Donya gorom. Abo ka yirang kanan tat. Hi, upor. Nunu, hi. Tat. Donya ayang. Chunchun. Silo sina mari dungku dé, ngok bírmé dé loi bí. Yak lala du. Kamu sayang. Agom lu, lu rope karak bí. Ai, kayu dan karan. Finally, kato Bihu dress gétakkubong, odokké supak photo sudiyé Bihu dress gégela, supak odokké kedang appun ko punpoyé, talo upor ta dung. Mapulaisun, mapula maisun. Tulu tala dung. To odokké sé ngolukké kedang appun. Odokké sé ngolukké cameraman dé, hi émto. Hi. Pait bokké. Pait bokké. Amin no lubistokai. Ranoj Pait émtang. Ranoj Pait dai. Odokké bí photo, silo ngokké photo sudi biyé bí. Odokké to video sém kala do. Odokké sé ngolukké sémpé ngokké decoration itung. Dum dum, japi. Kato. Odokké appíng kolopé happy Rongali Bihu. Odokké appíng mépola dolai. Silokké mani photo shoot inam sé kapé ikarji nolu appíng comment box bo jonai bilang. Odokké so golok video sém modubong. Odokké next video do ríksulangkupé appíng. Odokké bye bye, tata.